Kayam kuirege aibung ngaiba kuidri ngehakti oire kaidore tumina sum unglaga leirade dada mafamse nusidra kauba ngamlaroidaba wari kaya amade mafamse namudri faubade nangaigi nuksi warisu kauba ngamdana adamuk lehoragani macha dadase nangbu nungsikidabadi nate ngahaki khanthaudaba wakhalna icham chamjabi nangi thamoidubu dadana thugaibiki machana wariba chakliba machaktudagi tadana dadagi thamoidasu chaklibane dada nanga kuno nanga kapauraga aine heda wai lohongamdaida borna kapasa fatte haidabani dana nungaina laikiba punsidoni aina yengjanibadi macha mathanggi mapokdadi asuk nungsibi nangse aigi oijage ko ai su mathang mapokdadi tokan masakai du poktoda dada bo ikaki oisage se dagi no bagi potmangse atabige haidana mapamsida dada bo kobani sigi agang mamachugi phaneka phigase luhongba nonganbagi ayukta ina madase lambi masida ina matam kuidedagi dada bo nungsijarapagi mahe ojaragi macha